Bonjour and welcome to Blizzard Beach. Bon, il est très tôt, il est 9h30, le parc il ouvre que dans une demi-heure, mais on a voulu venir se garer plus tôt pour profiter aujourd'hui du parc aquatique. Donc Blizzard Beach, c'est un parc sur le thème des stations de ski. Je trouve ça, le concept il est totalement délire. Regardez, vous avez les petits chalets en bois. J'aurais mis comme ça aurait été plus facile. Et donc vous avez le Blizzard Beach. Vous avez de la neige là-haut. Je trouve l'idée super sympa. En été. On vient de rentrer sur le parc officiellement parce qu'en fait nous sommes rentrés sur le parc à 9h30, mais après on ne peut pas rentrer sur les attractions en fait aux endroits avant 10h. Donc là on vient de rentrer, on s'est posé ici en mode voilà. Alors je vois que en fait on ne savait pas, on voit que tout le monde pose ses affaires et part, donc on a fait pareil. Les moutons, parce que vu qu'on ne connaît pas, voilà, on s'est posé. On s'est posé et on va aller voir. Je vais passer en GoPro surtout hein, pour que vous ayez des images. Voilà. I can go? Ready? How do you say? 1, 2, 3. Ready, go. Thank you. Over here. Yeah, that's probably the closest. Enfin.
Yeah. Thank you. There you go. Your wallet, bro. Oh, they got matching tattoos. Yeah. To the same. They got two. Yeah. Bienvenidos. Para que todos tengan un viaje seguro, mantengan On l'a fait basculer. T'as vu qu'il y avait une tyrolienne aussi pour les filles? J'ai cru la voir, ouais. Allez, la sensation du bonne fois, c'est... Ouais. Bon, le repas de ce soir. Oh, le magnifique Mickey. C'est chili. Donc, en boîte. Avec riz minute. En boîte. Bah, c'est pas une boîte. Bah, si, c'est un. Et le pire, c'est boîte de chili. Beef with vegetables. Ah, quand t'as qu'un micro-ondes, hein, Tu fais avec moi. il faut trouver des alternatives. Attendez. On va faire ça. Ah, ça Mm. sent bon. Ah, ça sent, ouais. Toi, t'habites ici, t'as un petit achat avec un citron en déco. C'est trop bon. C'est du vrai marbre. Ah oui. Ah ouais, ça c'est beau. Sapin de Noël. Ouais, Sapin d'Halloween. d'Halloween. Ah, ils ont vendu pour ça. Vas-y.